Kia ora tātou e te whānau, ko Kahira Rau ahau e mihi ana ki a koutou, nō reira tēnā koutou katoa. Anei ētahi kīanga mō te wiki tuatahi, nō reira whakarongo, titiro, kōrero mai. Kupu hou. He, te, me, ngā. He, te, me, ngā. He whare. Te tēpu. Me ngā tūru. He whare kai. Te tēpu. Me ngā taputapu. Ka pai whānau. Kupu hou. Te. Te kapu. Te oko. Te perēti. Me ngā karāhe. Te kapu kahurangi. Te perēti kōwhai. Te oko kākariki. Me ngā karāhe. Hmm. Te kapu kōwhai. Te karāhe kākariki. Te oko māwhero. Hmm. Me ngā parēti kikorangi. Ka pai whānau. He whakatauki. He kai kei aku ringa. Ano, he kai kei aku ringa. Nō reira e te whānau, kia kaha ki te kōrero i te reo Māori. I te ao, i te pō. Haumi e, hui e. Tāiki e.